Iwan Wyn Rhys ydw i, a dwi'n ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ac yn arbenigo ar dafodieithoedd y Gymraeg. Iawn, wel, mae pobl yn aml iawn, siaradwyr Cymraeg yn aml iawn, yn gwahaniaethu rhwng Cymraeg y Gogledd, allan, goriad, pre-cop ac yn y blaen, ac yna Cymraeg y de, mas, allwedd, coryn. Wel, mi dwi wedi mynd i'r canol fel petai, i'r canolbarth, ac eisiau gweld beth sy'n digwydd yn fanno, ond yn canolbwyntio yn bennaf ar seiniau a ffonoleg, sut mae'r seiniau yma'n ymddwyn yn yr iaith. Wel, dwi'n meddwl fod gan gymaint o bobl ddiddordeb. Da ni'n clywed bobl yn siarad yn wahanol, da ni'n clywed bobl y gogledd, enghraifft, yn dweud dy a ty, ac wedyn yn sydyn reit, da ni'n clywed bobl y de yn dweud di a ti. A o gynnau ddiddordeb yn y gwahaniaeth yma, a hefyd o'n i eisiau gwybod lle mae'r newid yn digwydd, ac felly dwi'n meddwl mai dyna sydd wedi ngyrru i rannau o'r canolbarth. Ie, wel, mae tafodiaeth Maldwyn yn unigryw oherwydd sawl peth. I ddechrau, mae yna nodweddion unigryw. Sa chi a fi falle yn deud y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Y Maldwyn, maen nhw'n deud y ted a'r meb a'r ysbryd glen. Mae'r map yma yn dangos tiriogaeth yr a, yr fain. Felly, dyn ni'n gweld nid yn unig mae'n digwydd yn Sir Drefaldwyn, sir lle mae'r Steddfod, ond hefyd mae'n digwydd yn ne Sir Feirionnydd, ac yn hanesyddol, wel, gan rai siaradwyr traddodiadol yn y De Ddwyrain hyd heddiw, dych chi'n clywed ted a meb. Felly, mae'n swnio falle yn od i bobl sydd ddim wedi arfer clywed y dyfodiaeth, ond yn sicr mi glywch chi hynny yn eitha cry yn Sir Drefaldwyn. Ond hefyd, dych chi hefyd yn cael c a g yn mynd yn cy a gy. Felly nid cath, ond ciath. A nid canu, ond cianu. A mae hyn eto yn digwydd yn y diriogaeth yma yn y canolbarth, a mi oedd o'n hefyd yn digwydd yn y De Ddwyrain. Felly mae'n ddiddorol y cyd-ddigwyddiad yma, neu'r gyd-berthynas mae rhwng y canolbarth a'r De Ddwyrain. Dwi'n gobeithio bydd yng ngwaith i yn ffordd o, wel, godi ymwybyddiaeth ac yn ysbrydoli pobl i fynd i ardaloedd eraill. Mae yna gymaint o waith i'w wneud, gymaint o ddatblygiadau newydd, enghraifft, nifer o bobl yn symud i Gaerdydd, rhieni o'r gogledd, rhieni o'r gorllewin yn symud i Gaerdydd. Wel, sut fath o Gymraeg mae plant nhw'n siarad? Ydy'r Gymraeg yn debyg i iaith yr rhieni nhw? Neu oes yna rhyw fath o lefelu neu sefydlogi yn digwydd yn yr ysgolion Cymraeg? Chydig iawn o waith ar hynny, a mae yna fyfyrwraig wedi bod yn gweithio ar ardal Aberystwyth yn cymharu Ysgol Gymraeg, Ysgol Penweddig ac Ysgol Penglais. Wel, dwi'n gobeithio bydd yna fwy o astudiaethau manwl fel yna yn digwydd yn y dyfodol.